Televidente, radioyente un felis anochi y bon mini den e boletin estelar di E-News. Ami ta boso sirbido Darwin Borschot. Un felis anochi tambe na tur esnan cu ta sigui nos riba e diferente plataformanan social y tambe a traves dje radio Bos di Boneiru. Ataki nos titularnan. For di Boneiru, Interupshon di koriente brownout na Boneiru. Den region Ministerio Públiko mester hasi kaso na e keho entregá kontra Minister Silvania. Minister Urshel Arends ta primintí solushon pa e krísis na Saba. Silveria Jacobs ta retirá komo lider polítiko di National Alliance. I pa nos amantenan di deporte, Memphis Depay ku posibilidat di hunga ya pa e klup di Rayo Vallecano na Spaña. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bek, nos notisianan. Bo ta e kumpra aparato nobo? Tene kuenta ku si bo skohe aparato ku ta spar koriente, bo ta paga kasi mitar di sèn na koriente. Esaki kompará ku aparato ku ta gasta hopi koriente. Si bo usa aparato na un forma sabí, bo ta spar koriente. Usa por ehèmpel bo wasmashin ora bo a yen'é ful ku paña. Òf usa awa friu i no awa kayente den bo wasmashin. Usa ménos koriente, bo ta spar sèn. No laga koriente dal bo duru. Esaki ta un mensahe di Direktorado Komunidat i Kuido. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap Nunca lo ta e ultimo. Kentucky Chicken Sandwich, cu su galiña mezcla tres bia cu mansa di pan, mayones di calidad superior, augurk den su pan suave y dushi cayente. Nos experticio den un sandwich. Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Con ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoco. Ah! Pumpi, ke a pasa tarjeta di crédito? Si mi shendal te ainda. Boso ancora pasa sen? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Danki pa keda huntu ku nos. Awe, rònt di tres or di mardugá a konstatá un interupshon di koriente konosí komo brown out den diferente área di Boneiru ku esepshon di Rincon i parti di Sabadeco. E direktor di web Raymond Silberi ta amplia mas. Loke a pasa na Inter ta ku alrededor di mitar kuater nos tuma nota ku tabata tin un interupshon di koriente gran parti di Boneiru. Mi tin ku bisa ku den e kaso aki nos no ta yam'é un blackout. Nos yam'é un brownout pasobra tin partinan si, anke masha chikitu, a keda ku koriente. Anto e partinan ku a keda ku koriente ta Rincon i Sabadeco. Ora ku nos a kuminsá ku e investigashon pa wak kiko ta e kousa, nos a bin ta e kousa den área di Hato, kaminda ku un komponente a faya. Anto e sistema di protekshon e ora ei a saka e liñanan ei for di servisio, pone ku henter e parti di Kralendijk tabata sin koriente. Ora ku nos a identifiká e problema, nos a kuminsá na isolá e problema. Dus e parti ku tabata afektá, nos a lag'é afó. Anto nos a hasi un investigashon riguroso riba e otro partinan di e ret pa wak si e no por a wòrdu afektá tambe. Esei a tuma su tempu, anto e ora ei despues ku nos a logra haña E siguransa ku no tabata tin mas parti ku a wòrdu afektá, nos a kuminsá ku e proseso pa restourá koriente p'e barionan. Esei tabata alrededor di seis or, anto e ora ei, sinku or pa seis or, nos a kuminsá pone e liñanan bèk den servisio i pa mas o ménos nuebe or nos tabata tin tur e partinan. di Boneiru riba e ret. Ku eksepshon di algun kaminda ku ta e kaminda ku e storing a tuma lugá den área di Hato i tambe tin un parti na Antriol pariba ku tambe a surgi un un algu chikitu ku tambe nan ta trahando riba dje awor aki. E aspekto di siguridat di no solamente trahadónan pero tambe di e komponentenan ku tin i tambe nos klientenan Ta un prioridat masha grandi pa nos. P'e motibu ei tambe e ta tuma tempu promé ku nos disidí pa bai restourá e partinan. Den e proseso di restourashon mi tin ku bisa ku nos ta kuminsá tambe na tene kuenta ku sektornan vital den nos komunidat. Mi ta menshoná por ehèmpel un hospital, anto e ora ei eseinan nos ta duna nan e privilegio di tin koriente promé pasobra nan ta sektornan. privilegiá òf vital den komunidat. Mas aleu, direktor di web Raymond Silveri ta detayá e rason ku Rincon i parti di Sabadeco ta konektá na otro liña òf ret di suministro. Señor Silveri ta bisa ku loke a sosodé tabata un insidente i no un problema struktural. Pasobra nan ta riba un otro un liña ku ta wòrdu suministrá for di e planta di produkshon di Contour Global. Anto e liña ei si no a wòrdu afektá. Dus e otro liñanan ku ta bini direkshon di Kralendijk si a haña afekto di e storing i p'esei eseinan a kai afó i esun di Rincon no. No, no tin un motibu spesífiko dikon nan ta apart. Esei ta mas tantu p'e parti tékniko, ekonómiko ku nan ta hopi mas serka e planta, p'esei nos ta pone nan riba un liña apart. Wak, e situashon ku a presentá awe mi ta konsider'é komo un insidente, ke men no ta algu ku bo por ferwagt ku ta pasa tur ora. Naturalmente e chèns di ku algu asina por pasa, pero e lo no ta algu struktural. Dus e tabata ègt un insidente, algu a bai robes ku e komponente awe mainta i esei a pasa, pero no ta algu nos por ferwagt ku por sosodé. Pa prevení daño sigur nos lo rekomendá tur hende pa Si nan por saca nan aparatonan mas vital for di coriente, esey ta algo sigur, un precaucion cu mi ta recomenda tur hende. Anto purba tene e aparatonan cu bo tin, tene bo camber cera pa mantene bo friu paden, si bo tin un airco, tene vooral bo frigidel cera pa bo mantene friu paden. Anto tene un tiki pasenshi tambe, pasobra manera mi a bisa e ta exigí un investigashon rigoroso, teniendo kuenta ku siguridat di personal i komponentenan tambe. Dus tene un tiki pasenshi i nos ta lo restourá sigur bèk mas lihe ku ta posibel i na un manera hopi hopi safe pa tur hende. Diputado Clark Abraham a trece dilanti den un reunion di Comision Fiho, RNO. El a trece cu tin un maneho nobo den e cambio di presupuesto. Diputado Abraham ta amplia mas riba e puntonan. Señor Presidente, fuera di cierto puntonan di Maneho general, korekshonnan ku mester sosodé, por ehèmpel kosnan ku keda abrí den e presupuesto tin algun punto di maneho ku ta un adaptashon, kambio òf maneho nobo. P'esaki tin vários, nos a purba tambe den e kambio di presupuesto mantené na e programa di gobernashon manera ku e sala aki unánimamente a stipul'é. Ta tin un programa di gobernashon. E diferensha hustu duradero den dje ta tin tres kapítulo. E tres kapítulonan ta un komunidat hustu, e ta un desaroyo duradero, un demokrasia fuerte i partisipativo. Si tuma nota di e kambio di presupuesto e ta sigui e tres liñanan aki tambe den e kambio. Pa e komishon aki, si bo wak e kambio tin vários tópiko ku ta regardá komishon di RNO, òf en todo kaso e liñanan di dominio òf e liñanan di maneho ku RNO ta atendé kuné. E puntonan di esakinan ta, un, pa nos pone sènnan disponibel pa un mobiliteitsvisie, pa yega na un mobiliteitsvisie. Un parti di dje tambe ta energiezekerheid. Un otro ta un sociaal-economisch beleid, internationale promotie van Bonaire, Vision 2050, multifunctionele faciliteiten, exploitatiekosten afvalwater RWZI, afvalbeheer en verwerkingsvisie, Ruimtelijke Structuurvisie, Ruimtelijke Ontwikkelingsplan Bonaire, pa nombra algun ku ta direktamente liñanan di maneho ku ta kai bou di e direktorado di RNO, wou a bisa. Pero banda di esei, señor presidente, den varios di e komishonnan aki nos tur komo miembro di kolektivo ta papia tambe ku nos ke purba infoká pa hasi manehonan integral. Anto un di esakinan ta, por ehèmpel, duna un ehèmpel ku bo ta mira den e kambio di presupuesto tambe, si nos ta papia di nos haf, bo tin un parti di haf, e parti di siguridat ku ta kai bou di toezicht aan het haven. Pero e maneho, maatregelen ter zee en ter land, ta manehonan ekonómiko bo tin, bo tin manehonan di alabes di infrastruktura. Dus ta un kombinashon di diferente direkshon ku bo mester atendé ku otro. Mas aleu, diputado Clark Abraham ta papia tokante un rapòrt ku a keda traha basta aña pasá. Pero nunka e rapòrt aki a wòrdu tradusí na maneho di gobernashon, ordenansa òf lei aktual. Diputado Clark Abraham ta duna mas detaye. Un di e puntonan ku ta wòrdu nombrá den e kambio di presupuesto ta pa nos yega na un vishon 2050. Mi ta kere ku e teksto ku tin huntu kuné tambe proponé den e kambio di presupuesto ta papia pa su mes, pero e tópiko general ta fo'i añanan 90. Nos tur a lanta tende di un rapòrt ku a wòrdu traha pa defuntu eks prome minister señor Miguel Pourier, òf en todo kaso kaminda un komishon ku e tabata presidí. E rapòrt aki den boka di pueblo yama Rapòrt Pourier. Pero e rapòrt aki a wòrdu traha pa un komishon ku yama Commissie Integrale Sociaal-Economische Aanpak Bonaire. Awor, ora kaba traha e rapòrt ei, masha bunita mes el a wòrdu traha, nunka e rapòrt aki no a wòrdu tradusí den nos maneho di gobernashon, nunka e wòrdu tradusí den nos ordenansanan, den nos leinan. Ken kiko a pasa? E rapòrt a tin un di e zinsnedenan ku mi ta kere ku tur hende na Boneiru ta kòrda regularmente, ke ta bisa, Groei met behoud van natuur en cultuur. Awor, entretanto, for e aña nobenta ku e rapòrt a wòrdu traha pa awoki, nos a groei met integendeel di tur kos ménos behoud van natuur en cultuur. Nos a groei kompletamente lòs for di lokual ku nos tur a boga ku ku ta e punto di salida ku nos tin. Kolegio Ehekutivo ta kere, ta pasobra nos ta proponé na Raad tambe, ku nos mester yega stipulá un vishon pa e desaroyo general di Boneiru. Anto dikon esaki ta importante? Nos mester tin, manera mi kolega Cecilia ta usa tur ora e palabra, kapstok. Bo mester tin un kapstok kaminda ku bo por kologá tur e otro desaroyonan ku bo ke hasi. Basá riba e vishon na unda nos ke ta komo Boneiru na 2050, bo por bo por imaginá bo papia ki sort ki sort di kresementu di poblashon bo ke, ki sort di ekonomia bo ke, ki sorto di nivel di bida bo ke pa bo siudadanonan, ki sorto di infrastruktura bo ke, ki sorto di isla bo ke. Basá riba e vishon aki e ora bo por pone tur e otro liñanan di prioridat ku bo ke hasi, bo por adaptá bo ordenansanan, adaptá bo maneho pa bo por logra e vishon aki. Den un reunion di Komishon Fiho RNO, diputado Anjelica Cicilia a presentá na miembronan di Konseho Insular desaroyonan di e proyekto Bibienda Pagabel. Diputado Anjelica ta detayá e proseso resientemente i e pasonan ku lo bai sigui. Dos área ku a wòrdu selektá, manera mi a bisa, nos a selektá e área di Dawari na Antriol, pero tambe nos a haña hopi importante pa buta enfoke juist riba e bario di Rincon tambe. P'esei a sigui traha riba e área di Rincon pariba. E dokumentonan ku nos a manda siman pasá pa Raad ta e plannan, na hulandes stedenbouwkundig plan i beeldkwaliteitsplan. E plannan ki ta importante pa e desaroyo urbano di e áreanan aki i nan ta duna un bista di kiko e plannan ta bai inserá. P'esei mi ta kontentu ku awe mi por duna un splikashon kòrtiku riba esakinan. Nos a papia bia pasá riba Rincon Pariba ku tin un pronostikashon di mas o ménos kuarenta kas riba e área, e ta mas o ménos dos hèktare, i esun di Dawari kaminda tin 148 kas planiá ku ta un tiki mas grandi, mas o ménos shete hèktare. Si bo wak e bestemming di Rincon Pariba ya ta woongebied één, lokual ta indiká ku si bo bai e planifikashon den tempu lo por kuminsá relativamente lihe ku esaki i e plan di Dawari tin awor aki un bestemming gemengd uit te werken een ku ta inserá ku mester bin un uitwerkingsplan. Pero ya ku nos tin e plannan aki di e desaroyo urbano esaki ta bai yuda nos den e proseso di realisashon esaki di esaki. Nos ta trahando for di e documento Grondbeleid, esaki ta e kader ku nos ta usando komo punto di salida. Tambe mi a splika bia pasá ku ta importante pa nos bai selektá e áreanan ki komo e áreanan di grondexplotatie, ke men bo tin e área designá pa bai hasi e desaroyo urbano, pero ta importante den e kuadro aki pa nos keda informá Raad pa ora nos bin ku tur e dokumentonan tambe pa por tuma un desishon riba esei. Tambe ta trahando riba e verordening ku mester pa esaki e ordenansa di grondexplotatie i den e kuadro ei tambe e aanpassingen ku ta importante den nos erfpachtsbeleid. Akinan nos ta wak un. 3D view di e área di Dawari. Mi ta bai dun'é komo ehèmpel pasobra den e dokumento tin hopi mas informashon, pero ta djis pa duna bosnan un bista kon a sigui traha riba e plannan, lokual mi a splika bia pasá ku ta importante pa no manera nos tabata hasi den pasado yega rosa ful e área, kita tur naturalesa importante i planifiká e kasnan. Awor aki nos ta bai traha na un manera hopi mas inklusivo i traha hopi mas ku e naturalesa ku tin na e lugá. Mas aleu den e presentashon diputado Anjelica Cecilia a indiká ku den e proyekto Bibienda Pagabel na Dawari a tene konsiderashon importante pa naturalesa den e área, pa asina aki sigurá ku e desaroyo ta respetá medio ambiente. Dawari ta un área hopi importante manera tin hopi palu grandi di Guayaká, tin hopi palunan ku ta hopi baloroso pa e área. Ke men ora a diseñá e plan urbano a purba tene di mas tantu konsiderashon posibel ku e naturalesa importante ku t'ei. Akinan e diseñadónan a hasi un planning pa e programa ku lo ta posibel. Anto manera bosan por wak e segmentonan ta buta enfoke riba zowel sociale huisvesting, e segmento midden y di mes cu tin den e categoria di casnan un tiki mas caru. Esaki ta importante pa buta enfoke riba dje pasobra juist un parti di e casnan, realisacion di e casnan un tiki mas caru tambe ta bay haci e business case un tiki mas posibel pa por sigui cu e e area. Mi no por wak tur e topi chikito, mi ta purba di bute un tiki mas grandi. Lokual tambe a skohe pa hasi ta kis un forma di arkitektura ku ta pas serka nos hendenan lokal. Ke men si nos bai traha un edifisio di apartamento, manera bo ta wak esunnan blau den e área ta planifiká ku einan lo por bin e apartamentonan ki bo ta wak dos dos lag maksimal i ku kuater apartamento per gebou pa asina nos sabalguardiá nos tipo di bibiendanan i kultura ku nos ta usa riba Boneiru. Na e banda. Robes, bo por wak un par di indikashon. E área manera mi a bisa tin hopi naturalesa importante. Nos bai purba salvaguardá mas tantu ku ta posibel, pero tambe den e erfscheidingnan nos por kuminsá usa kosnan, produktonan un tiki mas lokal. Ke men e kadushi lokal ta un tiki mas nèchi ku nos si nos usa òf un muraya òf manera mi ta yam'é semper e kippengaas komo erfscheiding. Esaki ta un ambishon hopi importante den e plan. Manera nos por wak na e totalenan, awor aki tin planifiká pa Dawari en elk geval algu mas ku 73 porshento determiná den e segmento pagabel. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bek, nos notisianan. Señora para check bo rièchi bo soporta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. Www punto landsloterij punto org. Ata bo sa! Back to school a la carte cu Telbo! Basic internet pa bintisinku dòler, Advance pa sinkuenta dòler. Adishonal bo por buta un MiFi di shen gigabyte òf un tablet di Samsung Tab nuebe òf un telefon Samsung A diesinku i tur esaki na un prijs di Back to School. E kampaña di Telbo ta bálido di diesdos di ougùstùs te ku diestres di sèptèmber 2024. Bo époka di skol ta esun di mas dushi di bo bida, pues disfrutá i hasi bo bèst na skol. Kòrda ku Telbo ta di bo i semper serka bo. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes Selibon a zòrg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blou ta pa carton y container di heru ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas fácil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Danki pa keda huntu ku nos. Djasabra ultimo Expertise Center Onderwijszorg Boneiru a organisá Dia Habrí kaminda hóbennan huntu ku mayor por a pasa i risibí informashon tokante EOZ. Direktor Anouk Hansen a duna diskurso na e okashon. Bon bini na e Dia Habrí di Expertise Center Onderwijszorg Bonaire. Ta pa nos un placer ricibi boso cerca nos pa sa mas kico EOZ ta para p'e y alabes celebra cu boso nos prome lustro. EOZ a cuminsa na aña 2011. E dia prome di augustus nos a cumpli diestres aña laborando pa e bienestar di tur mucha, brindando ayudo Den e área di enseñansa. Mi ke yama bon biní na tur nos miembronan di Junta di Supervishon, señora Zoraida Menshey i Andrey Shinchayu. Algun miembro no por ta presente pero sí ta manda saludo pa tim i bishitantenan ku ta señora Nilva Wout i señor Frans van Effering. Tambe bon bini na koleganan di otro instansia di kual nos ta traha huntu kuné. Espesial un kaloroso bon bini na tur bishitante, mayornan i muchanan. Durante transkurso di diestres añanan nos a siña hopi pa mehorá kada bes nos servisionan. Pa EOZ e mucha i su desaroyo ta di sumo importansia. P'esei nos ta traha konhuntamente ku alumno, mayor, maestro i otro instansia pa yega huntu na solushon, konseho i monitoreá e trabou. EOZ tin diferente departamentu. Nos tin e departamentu ambulante ku ta e tim ku ta bai skol. Nos tin sentro di espesialismo ku ta Kolegio Emmy Schermer, mihó konosí komo kes. Tambe den kolaborashon ku Mental Health Caribbean nos tin e departamentu di sem. Sem ta para pa skol, EOZ i MAC. Aktualmente nos ta desaroyando un departamento pa asistí e sentro di akohidanan. Esaki den kolaborashon ku OLB i Sentro Akseso. Mi ke yama na promé lugá danki na Tata Selestial ku tur dia ta duna nos forsa, inspirashon i sabiduria pa por hasi e trabou aki. Un danki na tur ku tin di un òf otro forma a yuda pa EOZ por krese i ta e instansia di kual nos ta sumamente orguyoso di dje. Nos lo sigui amplia nos servisionan kaminda ta rekerí esaki pa brinda e loke ta nesesario pa aportá na enseñansa di nos muchanan, tantu chikitu komo grandi. Mi ke Mi no ke papia hopi pa asina duna tempu na boso mes pa mira i eksperensiá e dia aki. Un danki enorme na e tim di EOZ ku lunas ta preparando e dia aki, espesial e tim di komunikashon ku Diona Rondey na kabes. Danki pa boso ta bon trabou. Disfrutá di un dia relahante, ameno i risibí informashon pa sa mas di EOZ. Hefe di OCW Maritza Silberi a ekspresá i felisitá ku EOZ a organisá un dia habrí, un manera ku pueblo por sera konosí ku trabou di EOZ ku ta hasi e bienestar di nos muchanan masha masha na importansia. Seguidamente miembro di Hunta di Supervishon di EOZ, Zoraida Mensche, ta papia tokante progreso i impakto. Ta hopi bon pa bo mira bek manera Anouk a bisa ora eu ya tin algun aña kaba diestres aña laborando. Ta hopi bon ku bo por mira bek kon nos a kuminsá, kon e idea di EOZ a lanta i pa awor aki bo ta pará kinanan despues di diestres aña i mira e desaroyo. Anto mi ta haña ku esei ta hopi importante ku tin e tipo di dianan habrí aki pa pueblo por mira e trabou ku e organisashon aki ta hasi na bienestar di nos muchanan ku tin mester di un tiki mas kuido pa asina nan por sigui desaroyá nan abilidatnan. Mas tantu ainda pa ku enseñansa. Mi ta sumo sumamente kontentu di a yega akinan, mi ta mira e kantidat di outo, e entusiasmo, e amabilidat. Fo'i ora ku bo drenta ku mi ta bisa e ta bai bira un dia hopi fruktífero. Mi ta yama bosan pabien ku tantu aña asina laborando i djaserka mi por mira e kresementu I ku mi ta bisa, tur kos tin su motibu. I manera nos ta mira ku EOZ ta sigui krese, ta sigui brinda tambe na nos komunidat e kuido ku nos muchanan tin mester, nos por ta orguyoso di e organisashon EOZ i nos ta desea boso hopi aña mas, hopi mas dia habrí pa pueblo por sa e trabou balioso ku boso ta bin ta hasi i komprondé tambe dikon e organisashon aki ta eksistí i meresé tambe e parti di su eksistensia. Pabien i hopi éksito ku e trabou ku boso ta bai hasi durante di aña. Komo Hunta di Supervishon di EOZ nos ta sumamente kontentu ku e logro di a kumpli diestres aña i nos ta sumamente kontentu tambe ku e aktividat ku awe Nos ta selebrá akinan ku ta un dia habrí, kaminda ku pueblo di Boneiru por bin i mira kiko ta e tareanan ku EOZ ta ehersé. Di un organisashon ku a start ku diesun persona, awe nos ta papia di sinkuenta i un persona ku ta laborá. Pues e. interes t'ei, e nesesidat t'ei na e pueblo di Boneiru i nos ta kumpli ku esaki di e manera ke mester ta. Pues nos ta sumamente orguyoso, 51 profeshonal ku ta hasi nan labor i nos ta mira e impakto bèk den nos skolnan i den nos komunidat boneriano. Masha pabien na EOZ, sigui padilanti, hopi aña mas. Televidente, radioyente, awor nos ta pasa pa nos noticianan den region. E acto di minister di MFK, Javier Silvania, pa exonera debenan di impuesto ta hopi mas grave compara cu locual a acusa ex-minister di MFK, Dorothy Pieters Janga. Asina miembro di e partido par Luigi Vaneyte a indiká. Ta asina ku manera bo sa tabata tin un reunion den Komishon Sentral djaluna ultimo ei di kua sigur miembronan di Parlamento ku tabata tin pregunta kaba for di e promé tanda aña pasá djesun di mei binti 23. A haña oportunidat djesnuebe di ougùstus ei pa kontinuá ku e reunion i den e kuadro ei manera bo sa lider polítiko i lider di frakshon di par a manda pidi un kantidat di dokumento pa asina por prepará su mes pa e reunion aki i pa tur miembro di parlamento tambe pa asina nan por hiba un laga nos bisa hasi preguntanan ku ta kuadra ku e tópiko pero manera bo sa esei no a tuma lugá. Anto al fin al cabo tambe despues cu por a tuma nota netamente di conseho di ser di diesnuebe di juni binti 24 y tambe manera bo sa tambe veredicto di corte di dies di augustus binti 23 mirando e loke cu señor Silvania saca na su defensa Riba e diferente preguntanan ku a wòrdu hasi na su persona, nos no por yega na un otro konklushon ku señor Silvania no tabata tin nun tipo di motibu bálido pa a por a tuma e akshon ku el a tuma konforme netamente i konfirmando e veredikto di korte i e konseho di ser. Pasobra señor Silvania a inkriminá su mes aun mas ku e poko deklarashonnan ku el a hasi na e momento ku el a wòrdu konfrontá ku preguntanan skerpi for di Parlamento. Pues ta p'esei mes, den e kuadro aki, mas e komparashon tambe ku e situashon di señora Dorothy Janga e tempu ei, ku señora Janga den un intento pa opstruí ehekushon di un veredikto di korte a bisa e grupo òf personanan ku tabata òf ta likidando BZV pa stòp di kobra dos persona ku a wòrdu kondená dor di korte pa paga sumanan mionario bèk ku nan a saka for di BZV. I den intento aki señora Janga al fin al kabo mester aña ta tuma retiro pasobra despues di un moshon di deskonfiansa òf di desaprobashon ku no a gosa di un sosten mayoritario. Al fin al kabo mes preshon polítiko e riba e partido a buta ku e partido a pidié pa entregá su retiro. Esaki no ta un intento pero un instrukshon ku a ehekutá manera Minister Silvania a instruí. Minister Silvania a sali públikamente anunsiá ku no ta kobra e debenan di impuesto di e añanan menshoná mas, kual a kombertí e akshon den un Exoneracion. Durante e reunion Minister Silvania ta amplia riba yen asuntu den e intento pa desvia atencion for di e acto contra ley cu el a comete. Awor aki nos no ta papia di un intento den caso di señor Silvania, nos ta papia di e hecho cu señor Silvania a Kometé e akto aki konkretamente e mes boluntariamente, pues nun hende no a traha nun komunikado p'e. Manera den kaso di señor Yanga ta e mes a subi su kòmpiuter òf su telefon bai riba Facebook i hasi un deklarashon 28 di yanüari 2023 ku a praktikamente but'é ta hasi sierto akshonnan ku no tin un base legal pa ku esei. Anto awor ke ta purba di bin bek ku proposishonnan di leinan pa purba di plakia e loke ku el a kometé, pasobra e mes a realisá ku e loke ku el a kometé ta algu kontra di lei i ta p'esei mes. Manera veredikto di korte aña pasá a konfirmá, manera konseho di ser tambe ta konfirmá, manera konseho di WIZ di 25 di òktober 2021 tambe ku e tin skondí ku ainda por saka i tambe konsehonan di su propio ministerio tambe ta para p'e, e loke ku señor Silvania a kometé no tin base legal ke mende ta algu kontra di lei. Tin dos tambe. keho entregá kontra su persona na Ministerio Públiko, e no por a konvensé tampoko den un reunion sentral ke loke ke el a hasi ta korekto, ke men di úniko kos ku ta keda señor Silvania awor aki ta pa su partido sea mes pidié entregá ku òf sin moshon di deskonfiansa, si no keho na Ministerio Públiko i di kua señor Silvania ora ei mester bai karga e konsekuensianan di esaki. Sí, ta asina ku e reunion a bira un drag-on, manera bo mes ta indiká, tres ora largu, kaminda el a keda desviá riba e maneho di ontvanger, anto no kontestá pregunta riba su propio akto ku el a kometé 28 di yanüari 2023. Ke mester esei ta e strategia ku el a kue, un strategia ku no a resultá, un strategia ku a fire back, un strategia ku no a kita ningun duda pa loke ku ta trata loke ku el a kometé ta legal òf ilegal, echo ta el a fortifiká e impreshon, idea ku ta biba aki fonan i tambe a fortifiká e veredikto di korte i tambe e konseho devastador di ser ke loke ku señor Silvani a hasi ta algu kontra di lei i p'esei tambe e tin ku bai karga e konsekuensianan. Despues di e reunion di Komishon Sentral a pidi un reunion públiko, pero no sa si e reunion aki lo bai tuma lugá. Ministerio Públiko mester hasi kaso na e keho entregá kontra Minister Silvania. Sí, wak, ta asina ku despues di e reunion aki den Komishon Sentral a pidi un reunion públiko. Nos no sa ki reunion públiko aki ta bai tuma lugá sí òf no, pero dado kaso si e reunion públiko aki bai tuma lugá loke bo por spera ta bin ku un moshon den su kontra. Si e moshon aki no karga aprobashon di un mayoria, nos ta spera ku sikiera ora ei e partido mes tin desensia propio pa pidi e minister pa entregá su kartera, meskos ku hasi den kaso di señora Janga, pa un kaso ménos severo ku esun ku señor Silvania kometé awor aki, i si no e keho na Ministerio Públiko ku ta bai bin Apesar di tur kos, anto di kua e lo tin ku bai karga e konsekuensianan e ora ei. Pasobra lo ta un di tres keho kontra di su persona, anto mi no ta kere ku Ministerio Públiko por simplemente sera su wowo pa tres keho kontra di e minister en kuestion pa un delito grave di kua tin esta un veredikto di korte pa supstansiá esei i tambe Konseho di ser i hopi otro organonan mas. Mi ta kere pa Ministerio Públiko su propio imágen tambe ta bon pa nan kita e persepshon ei, robes òf no, pa nan kita e persepshon ku Ministerio Públiko ta kometé willekeur, ke mende ku en prinsipio no ta apliká lei pa tur hende, pero únikamente pa sierto hende òf sierto kasonan. Mi ta kere bon pa e imágen públiko mes di Ministerio Públiko ku ta netamente pa sali na interes i vanguardia di públiko manera e nòmber mes ta indiká, pa hasi kaso na e diferente kehonan ku a wòrdu entregá kontra di señor Silvania pasobra ta trata di un keho un un echo realmente serio i ku tin dañonan material pa pais. Wak, e parlamentarionan aki por fin a hasi loke ku nan mes a bin ta prediká, ku nan ta para pa dualismo i p'esei tambe nos ta aplaudí i apresiá ku nan a para duru na último ora. Apesar di tur kos, pa e loke ku nan ta kere den ku ta e dualismo entre gobièrnu i entre parlamento, no importá si nos ta di e mesun partido òf nos ta forma koalishon huntu si òf no. Pues ta di aplaudí i ta esei tambe ta loke ku a tuma lugá dos dia despues di e reunion riba e djarason te ku awor aki ta bezig ta purba di lapi pa por mantené e gabinete na bida. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bek, nos ta kontinuá ku nos notisianan. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera. Bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita E-Zone Bonaire. I kòrda ku E-Zone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di E-Zone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando E-Zone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Danki pa keda huntu ku nos i nos ta kontinuá ku nos notisianan for di Aruba. E situashon di Stichting Algemene Bejaardenzorg Aruba a eskalá te proboká un walkout djaluna meinta pa dos ora. E konflikto aki a pone énfasis riba e problemanan serio ku ta afektá tantu maneho komo dunamentu di servisio den e instituto klave aki. Mi tambe a tuma nota, mi a wordo informa door di e tanto e directora y raad tambe di e situacion aki y mi a ricibi e carta di SEPA. Mester tene cuenta si cu desde 2017 ora a bay over na e output subsidie, gobierno di Aruba no tin relacion cu e trahadornan, dus nos no ta dunador di trabou. Esaki ta algo cu ta recarda Saba. Mester bisa cu tur fondo cu e trahadornan ta ta tin pendiente pa decadasnan caba Tur e fondonan aki a wòrdu duná na Saba pa asina por a kumpli ku e trahadónan. Es mas, si mi no ta erá, nan ta e promé òf un di e promé instansianan ku a haya e fondo di indexering tambe e aña akinana. Dus, tur esakinan ta kaminda ku nos ta den good standing ku nan. Loke mi a komprondé ta ku e e spanning ta bini ta pa añas, pa kaba Saba a bin ta hanteer segun e landsbesluit nan mester cumpli cu un total di 230 kamber, pero Saba a bin ta hanteer cu nan tabata tin mas of menos di 200 kamber y awor ki na e directora nobo ke bay di 200 kamber pa 207 y esey ta crea e spanning cu por ta no por tin e ekiponan of e toolsnan necesario pa eherce y tin un tekort na trahador, pero esey ta algo cu Saba y e gerencia y raad lo atende hunto cu nan trahadornan. Pero si nos a duna nan di indikashon kaba ku si mester material, nan lo mester laga nos sa pa asina kinan nos por yuda nan invertí tambe den esakinan. Pero nos ta komprometí pa garantisa kuido di kalidat na tur adulto mayor na Aruba i Saba ta risibí fondonan di supsidio di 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 gobièrnu di Aruba i nos lo monitor e situashon aki di serka i pa asina kinan nan yega na un solushon. Minister, e raport tambe cu tin pendiente pa di tempo caba, pa di luna caba, su scucha cu e ta kedando cla poco poco. Con leu e raport aki ta? Mi si mi no ta hera, minister a priminti nos cu pa september e lo keda cla, nos ta na fecha? Mi awe mainta ora e situacion aki a a cuminsa tuma lugar, nos a puntra caba pa e fecha exacto ki dia nos lo tin e raport aki, pasobra nos tin cu djis ricibi e concepto final awor aki nanan. Mirando cu tur partido haya chens caba pa duna nan zienswijze of e hoor e wederhoor pa loke ta trata riba e concepto preliminario y awor kinan tur partido a haci esaki, loke falta awor kinan pa e concepto final y mi ta kere y nan caba lo duna indicacion di direccion cu tanto Saba pero tambe gobierno di Aruba mester bay pa sigui atende y kisas inverti pa garantisa cu Saba por brinda e servicio di calidad cu nos tur kier mira. E rehabilitashon di Willemstadstraat ta avansando, ku enfoke partikular riba dos eks edifisionan di Wardi Polis. Tin un plan pa transforma e dos edificionan aki. Un di nan ta e balor historico y Minister Geoffrey Wever ta splica nos mas di e proyecto aki. E edificio, dus loke ta e wardi, tin e dos edificionan, esun cu tabata Dimas despues y y e wardi polis. Pa loke ta e edificio di Dimas, mi sa cu ta den man di sector priva y tin desaroyonan hopi positivo pa cu e edificio ey cu mi ta kere cu na debido tempo lo bay wordo comparti. Pa loke ta e edificio mes di di wardi polis cu cu bo ta referi na dje, E edifisio ei tin un grupo di desaroyador ku kier kombertí esaki den un den un boutique hotel. Pa e motibu ei nos a inisiá un proseso di ya un proseso laat nos yam'é di destaho públiko pa ku e proyekto aki, pa ku e edifisio ei. Nos a kumpli ku tur e reglanan, hasi tur e publikashonnan i na final di dia e grupo ku ta interesá pa desaroyá e boutique hotel ta esun tambe ku ta e manera ta bisa e preferred e preferred developer i awor aki ta den den desaroyo i den negosiashon ku nan pa formalisá esei. Meskos ku nos a hasi pa e edifisio di Ministerio Públiko, nos a kumpli ku loke ta loke ta e Didam Arrest kaminda ku bo tin ku hasi publikashon duna tur hende un fair chance Pa reakshoná riba un propiedat asina i bo no por handpick simpelmente un un hende pa pa desaroyá un proyekto, bo tin ku duna tur hende e mesun chèns. Nos a hasi esei pa e edifisio di Ministerio Públiko i einan nos a yega dus na FCCA. I mesun kos pa e edifisio di Warda di Polis. I awor aki tin tin diferente kombersashonnan andando ku e developersnan di e edifisio ei pasobra e meta ta pa nos Yega na sera un deal ku nan ku esei por bira realmente un boutique hotel e ora bo ta bai tin e dos areanan bon konektá ku otro. Wak, nos a kuminsá ku e desaroyo pabou dor di dor di invertí den Kas Veneranda, dor di invertí den e edifisio di Ministerio Públiko, pero bo tin dos propiedat ku tabata bandoná, dos propiedat importante ta bai un propósito ekonómiko hopi interesante pa e área. Nos a kuminsá kaba manera bo mes a menshoná parti Wilhelminastraat bin abou. Anto e ora e bèrdat bo tin e kurason ku bo tin ku bo tin ku take care di dje pa bo brech pariba pa pabou. Dus esei ta esei ta den proseso, nos ta den diálogo kontinuamente ku e developersnan, den bon konsulta i nos ta spera ku pronto esei por bira nos por formalisá e manera di bisa e deal ei pa e e proseso di desaroyo di e hotel, e boutique hotel, algo chikito, algo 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 diferente pa sentro di Oranjestad por kuminsá i. Ya, bo ta wak ku den e mesun kaya bo ta wak ku tin hopi interes di doñonan di edifisionan a kuminsá drecha, tin algun lugánan a habri i p'esei mi ta kere firmemente den e vishon di desaroyá e kaya ei komo un un kaya kulinario i tambe nos tin kaba kumprá kaba material pa infrastruktura, dus klinkers pa sigui ku Wilhelminastraat bin abou, dus awor aki nos a yega te na Mario Sport Shop. Awor aki e suikertuintje, awor nos tin material pa sigui bin mas abou. Dus ta bai prepará e parti ei tambe, pero ya e kompra di klinkernan, di lusnan ta hasí kaba. Dus nos ta traha ahead, pero ya, e nos ta bai segun tambe e pasonan di sektor privá. Tin, manera bo sa, tin un preshon grandi riba e sektor di konstrukshon, dus proyektonan ta tarda pa wòrdu ehekutá. Pero hopi biaha e parti iróniko ta ku e biaha aki no ta pasobra gobièrnu ta tarda, pero dor ku tin un preshon riba riba sector priva den e sector di construccion. Gobierno di Aruba a mantene un dialogo constante cu Union di Taxistanan for di 2022, cu e obhetivo sigura igualdad di oportunidad y combati cualkier posibel acto di corupcion den e sector di transporte publico, Minister Arends ta splica nos. Pa loke ta trata Union di Taxi ta nos, esei ta e úniko vereniging ku tin mas di shen miembro ku a keda den diálogo ku gobièrnu di Aruba. Loke ta pa loke ta trata e MB, awe mainta segun mi señor Espinosa bo a wòrdu spliká kaba ku e MB ni ta di 31 di yüli te awor ki nan ta publiká den den Landscourant, pero esakinan ta ta konosí na tur e taksistanan kaba. E siman aki lo bin un MB nobo ku lo duna Tur e klarifikashon riba e MB anterior kual ta esun di traspaso i loke a palabrá ku e vereniging di taksistanan. Ayer anochi nan a haya un email kaba kaminda nos ta bisa nan ku nan proposishon pa loke ta trata den e MB nobo, un di e proposishonnan òf loke lo a bin den e MB ta ku lo bin un komishon independiente. kual lo analisá tur petishon di traspaso individualmente. Wèl den e MB nobo kinanan loke e e vereniging a proponé ta pa duna en bes di tres persona hasié sinku i duna e taksistanan dos asiento i ayera nochi e vereniging a haya un email, un karta pa informá nan ku nos a akseptá nan proposishon. Dus moving forward nan lo tin dos partisipashon, dos for di sinku asiento den e komishon independiente ku lo analisá tur petishon di traspaso pa wak si e minister ta aktua den un forma irasonabel òf rasonabel ora atendé ku petishonnan di traspaso. I loke tambe ta bai bin den e MB nobo ta ku tur e tur e advisnan ku lo bini tambe lo wòrdu hasí públiko. Dus tur e advisnan pa traspaso lo wòrdu hasí den un forma di transparensia aktivo. transparente y publico tanto pa Parlamento pero tambe pa henter e pueblo di Aruba. E ta un tiki diferente di locual ta e approach cu e cambio di locual ta introduccion di ley di locual ta cuido di bestia. Pasobra einan si ta tin manera dialogo ta habri ta publica riba publico punto away caba adelanta cu ta bay haci cambio. Mi no a mira esaki prome cu juli cu a tuma lugar los di un reunion cu un cierto grupo di taxi cu a sucede kiden pero no ta tin nada publicamente despues di e mocion. Pa awoki ku a pone riba Público punto awe i laga mi bai puntra kon konta ku e gevoelensnan efo. Por ta esakinan ta diferencia di opinion ku ami ku bo por agree to disagree, pero mi a hiba dialogo desde januari 2022 ku e taxistanan i ora mi a bai sala di parlamento nos a mi a mustra tur e ocasionnan ku mi tabata tin dialogo ku nan i pa ora ta trata oportunidad igual esei ta e tema principal pa loke nos ta para p'e i ora ta trata Ora e tema di korupshon, bo no por hiba diálogo riba korupshon. Mi integridat no ta negoshabel i esei ta loke mi a splika tur e taksistanan tambe i di e forma aki nana mi a prosedé. I awor aki nana lo bin klaridat riba e promé MB pa loke ta trata e traspaso i esei mi ta kere tambe lo krea klaridat pa tur hende i nos lo sigui traha padilanti pa garantisa un transporte públiko ku ta sostenibel, un transporte públiko ku ta aksesibel pa tur hende i mas ku tur kos tambe un proseso di di lei ku ta husto i ta íntegro. Den un resiente enkuentro riba e disputa entre taksista i minister di transporte a diskutí e influensianan di e konsehonan legal riba e solushon di e konfliktonan. Abogado Ken Wood a indiká ku e mihó konseho legal ta pa evitá E locual ta impase cuestiona e rol di e team di conseho legal di Minister Arends, consisti di entre otro Carlos Guillamo. Pero ya no ta tur hende gusta paga abogado, no ta boso so, ministernan tampoco. Bon, ami nunca ta pretende di ta e miho hurista, mi por bisa pa e mi ta kere e MBnan ultimo Mi mes a scucha di como cinco diferente abogado, tambe di tambe huristanan di gobierno. E opinionnan ta varia hopi, pero nos ta nos ta scucha, nos ta tene cuenta cu nan. E siman aki un di dos MB lo sali riba esun cu loke ta trata traspaso. E ta un MB cu eigenlijk pa eigenlijk tabata cla Algun siman atras kaba, pero el a wòrdu wantá pa tene kuenta ku feedback ku ta bin, pa nos por tene kuenta ku sierto preokupashonnan legítimo ku por tin, asuntunan hurídiko. Tin hopi diskushon, pero nos ta skucha tur i nos ta apliká nan. Sin embargo, e MB a sali den e Landscourant awe, pa dia pasá. Sí, Landscourant ta e Un korant ofisial, gazet ofisial di gobièrnu, kaminda gobièrnu ta publiká kos. E apesar ki awor mi ta pidi públiko dòt away ta algu hopi mas inovativo i lihé. Landscourant ta algu ku ta sali kada dos siman. Pues pa ora un minister ke algu publiká den Landscourant, tin biaha, bia pueblo tin ku warda i ban ta honesto, kuantu hende na Aruba ta wak Landscourant? Ke men loke a sali den Landscourant tabata riba públiko dòt away desde 31 di yüli. Anto e siguiente MB i mas desishonnan ku lo tin, tambe lo ta riba Públiko dòt awe hopi mas promé ku Landscourant. Asta por ehèmpel kontestashonnan na pregunta na Parlamento. Pa ora Parlamento kabi buki en pa e parlamentarionan pa wak e ta riba Públiko dòt awe kaba. Ora ta trata e asunnan di Minister Arends i nos ta spera pronto dje otro ministernan tambe. Ta mustra ku e trabounan di renobashon di kas Veranda y ex edificio di Ministerio Publico ta para. Pero segun e minister Wever esey no t'e caso, unda ta tene destaho publico. Tambe Nos ta, mi kier a elaborá un rato riba e proyekto di Cas Veneranda. Cas Veneranda ta den den restaurashon, ya pa un aña i mei pasá a ya a hasi e kompra di edifisio aki i despues di esei a kuminsá un proseso intenso huntu ku Stichting Monumentenfonds Aruba pa e restaurashon di e edifisio ikóniko aki. Mi ta kere di bèrdat e e edifisio di mas bunita ku Oranjestad tin. i ku lo bai wòrdu renobá i restourá den su, manera ta bisa, den su gloria i den sentro di Oranjestad den Wilhelminastraat. Awor aki a terminá e fase di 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 e sloop, a sloop tur kos ku mester a mester a sloop pa awor aki e konstrukshon por start. E destaho públiko a sera siman pasá i awor aki ta den proseso pa eligí e kontratista pa hasi e parti di konstrukshon. ku ta planeá pa kuminsá den e promé siman di sèptèmber. Dus e ora tambe nos ta bai wak un un edifisio asina importante ku lo wòrdu restourá i esaki ta bai bira e kas pa Departamento di Asuntunan Ekonómiko i tambe lo tin espasio pa un restorant pa asina tambe duna kontenido na e vishon ku nos tin pa kombertí Oranjestad i espesialmente Wilhelminastraat den un sentro gastronómiko kaminda ku tin mas hotel restorant, mas bar. Kaminda ku nos hendenan i turistanan por bini i pasa momentonan agradabel, hasiel un un siudat muchu mas vibrante i i plasentero. Pero pa por hasi esei bo mester duna kontenido i no ta solamente presentá un vishon, pero bo mester traha tambe konforme e vishon ei. I pa e motibu ei ora nos a disidí ku nos ta kere ku ta importante pa restourá e e monumento aki, nos ta bisa tambe ku ta importante pa No solamente e bira un oficina, pero tambe percura cu e por tin un presencia un poco mas activo den nos comunidad, cu nos hendenan por drenta den e monumento y asina ey den e caso aki nos a yega na e idea cu pone un area cu caminda por tin un restaurant y asina nos tur por goza di ya di nos historia di un edificio hopi bunita y tambe cu e espacio di di conference roomsnan cu tambe ta bay ta available pa publico. Tambe mi kier awe tin e ya anuncia cu mañan nos ta bay haci e desvelo di un proyecto nobo pa centro di Oranjestad. Mi ta kere un proyecto hopi importante cu ta e traspaso di e edificio cu ta conoci como XOM, banda di Zara, ki tras mes, cu lo bay wordo converti hunto cu FCCA den un cas pa studiante, un cas di bibienda, un studentenflat. Vision di nos ministerio ta pa Oranjestad ta un sentro kaminda hende ta biba tambe, kaminda ku tin aktividat i nos ta kere ku tresiendo studiantenan den sentro di Oranjestad lo duna un empuhe grandi na e sentro di Oranjestad. Una bes ku e studiantenan ta biba den e sentro, nan ta kana, nan ta kana bai universidat, nan ta atardi nan ta hasi uso di e fasilidatnan i bo ta krea un ambiente muchu mas agradabel. Esaki mes ta un spin off pa pa comerciantenan. Dus nos tin mas o menos dos aña trahando riba e proyecto aki y mi ta hopi agradecido na den e caso aki na FCCA pa ta un partner solido di gobierno pa a kere tambe den e vision di nos ministerio pa converti e edificio aki cu ta un edificio di gobierno den un studentenflat. Y mañan nos lo bay bay haci desvelo di e proyecto aki mañan di shete pa nuebe. Ki tras mes nos lo presentá kon e proyekto ta bai ta i lo ta bai tin oportunidat pa wak e ora kon e proyekto ta bai keda. Pero mi ta kere ta un proyekto hopi importante ku ta kumpli ku e vishon ku nos a pone nos dilanti i e e trabounan ku nos a bin ta hasi. Un siman despues di e resultado di elekshon i despues di hopi reflekshon i tambe konsiderashon di e echo ku e no a wòrdu reeligí, E miembro di Parlamento i lider di National Alliance for di 2018, Silveria Jacobs ta entregá su retiru komo lider di e partido. E desishon aki tabata unu ku e parlamentario tabata komplentando pa algun tempu kaba. Parlamentario Jacobs ta di opinion ku, mientrastantu ku e partido ta mantené su status komo e partido mas grandi, ta inhustu pa mantené liderazgo mirando e falta di sosten di e elektorado. Su retiro lo drenta na vigor entrante diesnuebe di sèptèmber, e fecha final di su periodo komo miembro di Parlamento elegí durante e último dies añanan. Parlamentario Egbert J. Doran lo asumí e ròl, permitiendo e tempu nesesario pa un transishon positivo di liderazgo. Parlamentario Doran tambe lo fungi outomátikamente komo lider di frakshon di NA den Parlamento. Ku esaki mi ta deseá Parlamentario Doran tur kos bon den su funshon nobo i lo sigui sirbi National Alliance komo miembro di direktiva i partido trahando huntu komo pa garantisá e kresementu kontinuo, rekonosementu i apresio di e historia di e partido i mehorá nos konekshon den komunidat. Komo lider di National Alliance pa e último seis añanan mi ta gradisí e eks lider señor William Marlin i sosten di e Kongreso na 2018 pa e konfiansa demostrá den mi pa tuma over e liderazgo di e partido durante un tempu mas difísil den historia di Sint Maarten. National Alliance semper tabata un partido sosial demokrátiko trahando na bienestar di henter e pueblo di Sint Maarten. Nos ta spera di por garantisá representashon di kalidat den Parlamento, segun ku nos ta reflehá, evaluá i atendé e preokupashonnan i retonan ku a kondusí na nos pèrdida di voto di e último dos elekshonnan ku a tuma lugá durante binti 24. Nos por ta abou, pero definitivamente nos no ta afó, ya ku NA ta representá eksperensia i ta enkurashá kresementu di nos hubentut den e partido. NA ta konsistí di un grupo di kandidatonan profeshonal, motivá, integral i di base ku ta pashoná pa sirbi i ta komprometé ku e kresementu di partido. Mi ta profundamente orguyoso di mi tim, e famia di National Alliance, pa e konfiansa mustrá den mi i tambe nan koperashon i kolaborashon i pa sostené mi estilo di liderazgo inklusivo. Mi lo ta semper gradesido pa esnan ku a vota pa, kere den i enkurashá ami desde ku mi a drenta e arena polítiko na 2010. Mi ta spera di por utilisá e eksperensha optené i e lèsnan siñá pa sigui sirbi mi bunita Soaliga i kontribuí na desaroyo di su hendenan den komunidat i tambe sostené e partido di National Alliance den kualke manera posibel, asina parlamentario Jacobs a deklará. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final di e boletin estelar di E-News. Nos ke desea bo un felis anochi i keda den sintonia dje bon programashon ku ta kontinuá. Bon nochi.